Wainhira ko'alia kona-ba nutrisaun, automatikamente ko'alia kona-ba ai-han ne'ebé ita konsumu loroloron, ne'ebé fó benefísiu ba ita-nia saúde. La iha ai-han oin ida ne'ebé iha nutriente kompletu ba ita-nia isin-lolon, ita presiza konsumu ai-han variativa husi grupu ai-han sira hanesan ai-han forsa, ne'ebé prodús nutriente proteína, bokur no karboidratu, hodi fó forsa ba ita-nia isin atu hala'o atividade. Ai-han ne'ebé kontein nutriente hirak-ne'e mak etu, batar, talas, fehuk no sira seluk. Ai-han haburas prodús nutriente ho naran proteína, bokur ho minerál, hodi dezenvolve ita-nia isin-lolon. Ai-han ne'ebé kontein nutriente hirak-ne'e mak na'an karau, ikan, na'an manu, tempe, susubeen no seluk tan. Ai-han protesaun prodús nutriente ho naran vitamina no minerál atu ajuda grupu ai-han sira seluk nia funsaun hodi proteje ita-nia isin husi moras oioin. Ai-han ne'ebé kontein nutriente hirak-ne'e mak modo-tahan, senoura, tomate no ai-fuan sira. Ita presiza konsumu ai-han grupu tolu ne'e ho balansu, tanba ita-nia isin presiza ai-han nutritivu atu bele dezenvolve. Se ita konsumu ai-han ne'ebé ladún di'ak no la variativa, bele hamosu kazu malnutrisaun. Malnutrisaun hanesan problema públiku ne'ebé kompleksu tebes, ne'ebé fó kontribuisaun ba morbidade no mortalidade ba saúde ema hotu-hotu nian. Liuliu ba labarik no inan sira, malnutrisaun fó impaktu tebes ba kresimentu, dezenvolvimentu fíziku, mentál no kualidade rekursu umanu nian. Tuir dadus ne'ebé fó sai husi Hospital Nasionál Guido Valadares, husi fulan Janeiru mai to'o Agostu, tinan 2020, Departamentu Pediatria rejista labarik hamutuk 292 sofre malnutrisaun, husi númeru ne'e na'in-lima mate. Bazeia ba peskiza no estudu demografia saúde ne'ebé hala'o iha Timor-Leste, hatudu malnutrisaun sei aas nafatin, sei iha labarik ida husi labarik na'in-rua iha Timor-Leste mak sofre malnutrisaun króniku, rais badak, sempre iha mós ida husi labarik na'in-neen mak krekas loos, no sempre haat husi na'in 10 mak todan menus. Problema nutrisaun mosu tanba inseguransa alimentár iha nivel uma-kain, ida ne'ebé fó impaktu ba uma-kain atu asesu ai-han ba membru hotu ne'ebé hela iha uma-kain ida. Haree ba ida-ne'e maka atu hasa'e nutrisaun komunidade nian, presiza estratéjia ida atu asegura komunidade bele asesu ba ai-han ho adekuadu, no mós husi nia kuantidade no kualidade ne'ebé di'ak. Iha kontestu ida-ne'e, ita bele dehan katak problema nutrisaun talvés la'ós de'it problema saúde, maibé mós problema mukit hamosu hamlaha, atitude no oportunidade atu hetan servisu. Atu haree kondisaun no estatutu labarik sira-nian ba saúde, UNICEF Timor-Leste mós apoiu hela Ministériu Saúde hodi dezenvolve livru líziu hodi fahe informasaun kona-ba saúde labarik nian. Then another reason for malnutrition is that the care and the feeding practices are not good. For instance, the mother, she does not breastfeed, or she mix breastfeeding with unclean water, or she does not feed the child properly. The food has not enough micronutrients. And so the four element is, of course, availability of food and quality, diversity of the food. But what is important to understand is that all these four elements I have talking about, they have to be all addressed. If we focus only on food, we will not solve malnutrition. If you want to resolve malnutrition, we have to look at hygiene and access to water, to safe water. We have to stop the practice of open defecation. If we want to resolve malnutrition, children, when they are sick, they need to go to the health center. And we have to help the mother to be able to breastfeed 6 months exclusively. And 6 months exclusively means no water. Everything that the child needs is in the milk of the mother. This is why it's very complicated to solve malnutrition and it takes time. Timor-Leste maski iha ona progresu ne'ebé di'ak depois de independénsia, maibé sei iha preokupasaun tanba iha ema barak mak seidauk bele hetan ai-han adekuadu, malnutrisaun no sei kontinua hasoru hamlaha. Ho problema sira-ne'e hotu, Konsellu Nasionál ba Seguransa, Soberania Ai-han no Nutrisaun iha Timor-Leste kria ekipa servisu integradu entre Ministériu Agrikultura no Peskas ho Ministériu Saúde, fó treinamentu ba iha estensionista sira iha territóriu laran tomak, hodi identifika ai-han ne'ebé mak nutritivu, hodi bele kontribui ba redusaun malnutrisaun iha Timor-Leste. Tuir relatóriu Consantil, munisípiu Ermera, Manufahi no RAEOA mak rejista kazu malnutrisaun aas. Tuir observasaun ne'ebé mak ami haree iha terrenu katak ita-nia komunidade prefere liu hili kuantidade de hahán duké kualidade de hahán. Kuantidade de hahán signifika katak sira to'o ohin loron seidauk haree liu ba iha kualidade ai-han nutritivu. Mas sira haree liu ba iha presu ai-han ne'ebé maka baratu. Ne'e signifika katak saida? Ohin ha'u bele fa'an ha'u-nia produtu lokál ne'ebé maka folin karun. Ha'u bele fila fali, sosa fila fali. Ha'u fó ezemplu de'it, ayam potong. Manu Timor ne'ebé maka sira hakiak, sira bele fa'an tiha 10 dolar, bele sosa fila fali ayam potong 3, 3 dolar nian. Entaun ida-ne'e ita bele dehan katak saida? Ne'e kuantidade hahán maka sira tenke ser presiza. Maibé ladauk haree liu ba iha kualidade de hahán. Entaun, ida-ne'e foos, por ezemplu. Folin foos, produtu lokál, ita halo komparasaun kuaze 1 dólar 75 centavos até 1 dólar por kilograma. Maibé ita haree ba folin foos importasaun, ne'e kuaze 44 ou to'o 50 cêntimo por kilo. Ne'e iha realidade hatudu mós katak dala ruma sira bele fa'an tiha foos lokál ida sira prodús ne'e, sosa fila fali ho produtu ne'ebé maka importadu. Ne'ebé iha situasaun ne'e ita-nia komunidade sei haree liu ba iha kuantidade de hahán, ladauk haree ba iha kualidade hahán. Entaun, ita bele dehan katak ema ne'ebé maka iha rendimentu di'ak, nia prefere hili liu ba iha kualidade de hahán. Ema ne'ebé maka iha rendimentu ne'ebé maka mínimu, nia prefere liu ba iha hili ai-han ne'ebé maka importa mai tanba folin baratu. Rufino afirma, governu mós komesa halo sensibilizasaun ba komunidade kona-ba ai-han importasaun, tanba dala barak ai-han importasaun ne'ebé bele fó impaktu negativu ba ema nia saúde. Tanba realidade hatudu ona iha Timor katak wainhira ita konsumu ai-han ne'ebé maka importa, liuliu foos, mai husi ne'ebá, ita la hatene. Antes ne'ebá mai ne'e, iha ona kontaminasaun buat ruma, ita la hatene tanba ita hakarak konsumu. Ninia impaktu ikus saida maka akontese. Komu ita la kontrola ita-nia konsumu ai-han ne'ebé maka ita depende liu ba iha konsumu husi ai-han importa. Saida maka akontese, impaktu ne'e maka ne'e. Dala ruma akontese moras raan midar, derrepente ita isin moras, rins, buat sira-ne'e hotu, ne'e tanba impaktu husi ai-han ne'ebé maka ita haree liu ba iha kuantidade de'it, ladauk iha kualidade. Ezemplu ne'e tanba saida? Hatudu katak iha uluk ita-nia vida avó sira depende liu de'it ba iha produtu lokál, ai-han ruma mai husi rai-liur la iha. Sira idade 80 to'o 75 to'o 100 maka mate. Komu ita iha jerasaun ida-ne'e komu konsumsi han ne'e arbiru de'it. Han ne'ebé maka arbiru de'it, entaun ninia impaktu maka vida naruk ne'e to'o iha 60 resin de'it, ita labele bertahan to'o ne'ebá ona tanba ita-nia moris ne'e mós, nia presiza ita presiza han ai-han ne'ebé maka di'ak para atu nune'e bele asegura ita-nia moris ho di'ak, ho kondisaun di'ak. Ida-ne'e mak ami sempre hetan iha terrenu. Iha parte seluk, Diretór Kompañia Acelda, Izinho da Costa Freitas hateten, hahú husi tinan 2006 to'o agora, povu Timor-Leste nafatin depende ba ai-han importasaun, tanba ne'e nu'udar emprezáriu timoroan hakarak investe maka'as iha área agrikultura hodi hasai produtu rai-laran. Kompañia Acela rasik hahú iha tinan 2005 sosa ona kamii husi agrikultór sira hodi prodús mina no esporta ba rai-liur. Nune'e mós sosa ona hare iha territóriu tomak hodi prodús ba foos no distribui ba loja sira iha Dili no munisípius. Ami mesak, ami sei labele halo buat ida. Ita presiza servisu hamutuk entre setór privadu, setór públiku, setór kooperativa. Ita suporta malu, atu nune'e ita bele hasa'e ita-nia produsaun iha rai-laran, neineik ba neineik, ita bele halo hamenus importasaun ne'ebé mai husi rai-liur. Tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e? Ha'u dehan, ita-nia produtu rai-laran ne'e ne'e ha'u hanoin katak ne'e ninia nutrisaun maka'as. I produtu ne'ebé maka karik ita hanesan, por ezemplu, hanesan foos. Tinan ida-ne'e ita kolleita, ita hatama ba mákina dulas diretamente mai merkadu. Ita la uza kímika ruma para atu estraga ita-nia saúde. Ne'ebé ha'u hanoin katak hanesan ha'u dehan, setór privadu la'o mesak labele. Maibé husu ba, liuliu husu ba governu tau matan liu ba ita-nia produtu liuhusi setór privadu. Signifika katak iha instituisaun ministeriál sira hotu-hotu, karik hanesan Ministériu Saúde, Ministériu Edukasaun, ne'ebé mak fó merenda eskolár ba ita-nia oan sira. Labarik sira-ne'e joven, foin-sa'e, futuru ba nasaun ninian. Ita presiza tau atensaun ba sira-nia nutrisaun, sira-nia nutrisaun ne'e. Atu nune'e sira-nia saúde di'ak, sira bele estuda di'ak, sira bele hala'o sira-nia atividade di'ak. Presiza tau atensaun ba produtu lokál. Ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin katak ida-ne'e importante tebetebes ba ita, ita-nia rain Timor, tanba ita labele dependente beibeik ba importasaun. Diretora Nasionál Saúde Públika, Isabel Maria Gomes, esplika kauza malnutrisaun ne'e dala balun mai husi labarik sira konsumu ai-han ne'ebé la adekuadu, ida-ne'e afeta tebes ba kondisaun fízika, imunidade ladún di'ak no fasil hetan moras. Jeralmente, kauza malnutrisaun akontese tanba ne'e iha kauza direta, no mós kauza indireta. Kauza direta maka dala ruma ai-han ne'ebé maka la adekuadu. Bainhira labarik ida ne'ebé maka iha ai-han la adekuadu, jeralmente ne'e afeta ba nia kondisaun fízika, no mós ba ninia imunidade ladún di'ak, i ne'ebé imunidade kuandu ladún di'ak, klaru ke bele provoka fasil tebetebes atu bele hetan moras. I tuir fali maka kona-ba kauza indireta. Kauza indireta ne'e afeta liu ba inseguransa alimentár. I ne'e haree liu ba ai-han ne'ebé maka la sufisiente. Bainhira ai-han la sufisiente mós, signifika katak ema konsumu ai-han mós la to'o. I ai-han, bainhira ai-han la sufisiente, ida-ne'e mós orsida bele afeta ba malnutrisaun. Tanba tuir loos ne'e tenke han ai-han ne'ebé mak balansu, ai-han ne'ebé mak tenke iha proteína, ai-han ne'ebé mak tenke iha vitamina, ai-han ne'ebé maka tenke iha karboidratu, maibé tanba la sufisiente, ida-ne'e mós bele afeta ba malnutrisaun. Iha mós kauza indireta seluk maka kona-ba disponibilidade ai-han. Disponibilidade ai-han ne'e signifika katak ai-han ne'ebé maka la iha. Dala ruma iha fatin balu ai-han la sufisiente, ai-han la iha. Ida-ne'e mós bele afeta ba kazu malnutrisaun. Kauza balu maka kona-ba utilizasaun ai-han. Iha fatin balu ai-han iha. Por ezemplu, mortaha iha, foos iha, hare iha, batar iha. I mortaha iha, na'an iha, maibé dala ruma sira la konsumu. Ai-han sira-ne'e sira konsumu ba hanesan ba festa mak konsumu, ba halo lia mak sira konsumu. I dala ruma sira hakiak hanesan animál. Só animál sira-ne'e hanesan karau ka fahi ne'e lori ba lia de'it. Ba lia mak sira lori. Lori ba, maibé tuir loos, se bainhira sira konsumu iha sira-nia uma, iha família ka iha uma-kain, ha'u hanoin ida-ne'e bele rezolve mós kazu malnutrisaun, bele aumenta sira-nia sira-nia be ne'e nutrisaun ida ne'ebé mak di'ak ba indivíduu, ba família, no mós ba labarik ne'ebé mak hela iha uma laran. Kauza balu tan maka kona-ba prátika fó hahán. Dala ruma inan sira ladún fó atensaun ba sira-nia oan. Dala ruma ita fó ezemplu di'ak ida de'it. Dala ruma inan sira-ne'e kuandu te'in hahán ne'ebé maka tuir loos sira atu fó ba sira-nia oan, dala ruma sira te'in sasoro de'it, tuir loos sira tenke tau mortahan uitoan, tau mantoluk ka, tau na'an ruma ka, ou ke te'in ba mortahan ruma ne'ebé mak iha sira-nia to'os laran iha hela, maibé sira la utiliza. No ida-ne'e mós sai kauza hotu ba malnutrisaun. I ida fali tan mak kona-ba susubeen eskluzivu. Labarik ne'e to'o fulan 6 tenke fó de'it inan nia susubeen. Labele fó tan buat seluk-seluk. Maibé realidade sei akontese. Bebé sira-ne'e memang foin moris to'o fulan, dala ruma to'o tinan 2 de'it, fulan 2, fulan 3 de'it, sira haketak ona. Sira fó ona bee, fó ona susubeen kaleen, maibé ida-ne'e ladún di'ak. Ne'ebé ida di'ak liu maka inan ne'e, bainhira bebé moris, to'o labarik ne'e fulan 6, tenke fó susubeen inan de'it. Ne'e mak naran susubeen eskluzivu. Kauza malnutrisaun seluk maka dala ruma servisu saúde ne'ebé mak ladún di'ak, por ezemplu, ambiente ne'ebé mak la saudavel, bee moos ne'ebé mak la adekuadu, ne'e mós bele provoka, bele kauza malnutrisaun. Se, por ezemplu, se be ambiente ladún di'ak, ema soe fo'er arbiru, soe lixu arbiru, ou sira susuk barak, dala ruma bele provoka moras dengue, moras malária, moras seluk-seluk. Hanoin ida-ne'e mós se labarik ida mak moras malária, moras dengue, kuandu nia moras ona, orsida bele afeta mós ba ninia malnutrisaun. Se, por ezemplu, bainhira ambiente la saudavel, bee moos la iha, kuandu saneamentu ladún di'ak, bee ladún di'ak, klaru ke bele afeta mós ba labarik ka família nia saúde. Se labarik ne'e bainhira maka bee ladún di'ak, saneamentu ladún di'ak, ne'e iha risku tebetebes atu kauza ba moras diarreia. Bainhira labarik ida maka moras diarreia mós, ha'u hanoin bele orsida nia moras beibeik, bele afeta mós ba nia saúde i bele kauza mós ba malnutrisaun. Entretantu, Ministériu Saúde mós hahú halo peskiza ba ai-han nutrisaun iha loron 5 fulan Juñu, no remata iha loron 18 fulan Setembru, no sei fó sai rezultadu iha fulan Outubru tinan ne'e. Iha tinan 2020, Ministériu da Saúde ho parseirus dezenvolvimentu sira ne'ebé mak servisu área saúde hanesan UNICEF, União Europeia, WFP, no mós ho parseirus relevantes seluk, organiza ka hala'o peskiza ai-han no nutrisaun iha Timor-Leste. Peskiza ai-han no nutrisaun Timor-Leste ida-ne'e hala'o tiha ona iha peskiza dala uluk, ba dala uluk, hala'o iha tinan 2013, i iha tinan 2020, hanoin to'o tempu ona para atu hala'o tan peskiza ba dala rua, atu objetivu maka atu update fila fali dadus, no mós informasaun kona-ba estadu nutrisaun iha labarik menus tinan 5, i depois feto idade reprodutiva, inan isin-rua, no mós inan fó susu sira. I além ida-ne'e mós, atu hatene prátika fó susu, depois hahán no suplementu mikronutriente ba bebé no labarik sira. I no mós atu hatene mós prátika kuidadu saúde ba bebé no labarik sira iha Timor-Leste. Mais ou menus, ida-ne'e maka nia objetivu husi peskiza ai-han no nutrisaun ne'ebé maka foin daudaun ami hala'o iha tinan 2020 ida-ne'e. I ami hakarak hatete de'it katak, kona-ba nia rezultadu, neste momentu ita seidauk bele hetan nia rezultadu. Tanba peskiza ne'e hala'o iha fulan Juñu, iha inísiu de fulan Juñu, i foin mak remata iha dia 18 de setembro ida-ne'e, i oras ne'e ne'e sei iha faze de kompilasaun, no mós verifikasaun, no mós analiza ba dadus sira-ne'e. I ita espera katak iha tempu badak, iha fulan Outubru nia laran, ita sei hetan dadus preliminár kona-ba estadu nutrisaun Timor-Leste. Ministériu Saúde iha kompromisu boot atu rezolve kazu malnutrisaun iha Timor-Leste, liuhusi trasa estratéjia no programa oioin hanesan programa suplementu mikronutriente ba labarik sira no suplementu ai-han ba labarik sira ne'ebé sofre malnutrisaun. Aleinde ne'e, distribui vitamina A, ai-moruk lombriga no fó mós mikronutriente rahun liuhusi fasilidade saúde sira, nune'e bele fó atensaun di'ak liu ba labarik sira ne'ebé sofre malnutrisaun. Ministériu Saúde mós kontinua fó formasaun edukasaun saúde ba komunidade, atu sira iha koñesimentu no konsiénsia atu bele fó atensaun ba sira-nia oan, liuliu kona-ba prátika ai-han ne'ebé mak saudavel. Efigénia Babo, Lamberto da Silva, GMN.